Reit San Padraig, diwrnod San Padraig heddi sy'n Gymro. Cymro, Lisa? Cymro, ie. A mae rhywbeth bach neis i ddathlu dy ti. Os, a fi'n siŵr byddai Gwyndaf yn drwlu ar y bach o hyn. Ie, yr cawl Cookery. Mae Cookery yn rhywbeth gwyddelig gyda'r Tatws a'r Cennin a'r Bresych yn draddodiadol. Ti'n dwlu arno fe, fi'n gwybod. O, dwi'n caru fe. A ni'n meddwl, beth o'n i'n neud, ti'n neud tymed bach yn fwy o bryd o fwyd yn hytrach neu fath o sai. Fi'n gwybod bod e'n beth mowr a mewn flasus, ond ni'n neud yn bryd falle ar teulu. So fi wedi neud fath o swp as honno fe, yw gawl. A beth dwi wedi neud, dwi'n dechrau gyda beth chi'n gorfod cael i neud e'n Cookery, sef yr Bresych. So fi wedi just dewis Bresychen, arferol chi'n cael yn yr archfarchnad. A wedyn bach o Cawl, achos mae'r Cawl yn dywyll ac yn rhoi bach o grunch a lliw gwahanol. A wedyn y Cennin wrth gwrs, ond gallwch chi ddefnyddio wino, jyst nagos Cennin gyda chi. A fi wedi torri nhw nid yn fan, just fel hyn, yn weddol fras, bach o fenin, wel, tipyn o fenin, llon llwy fwrdd a tamed o fenin, hallt da mewn yn yr sosban. A wedyn bach o olew to mwyn iddo fe byd o stico a llosgi. A wedyn dros gwres bach isiel, fi jyst i coginio hwn. A fi wedi bod yn drwg, fi wedi dod i tymeidio bach o facwn mewn a hefyd i roi wneud e fwy swmpus ac yn fwy blasus falle. A mae hynny wedi mygu, so mae hwnna to'n rhoi gwahanol flas. A fi jyst gellwn hynna a troi nhw pob hyn a hyn fel bod y cyfan yn mynd yn weddol dyner fel yna, fel chi'n gallu gweld. So dydyn ni hwnna mas o'r ffordd, a hwnna mas o'r ffordd. A mae hwn mor sydyn, ges i hwn i swper nithwr, a wir i chi nes i fe mewn 20 munud. Achos oedd gyda fi tatws dros ben, beth bynnag, ond os nag os pilwch y tato, torri nhw mewn i fel siop deis bach, gosod nhw mewn gyda bach o bei, a fi'n mynd i ychwanegu bach o stoc, a fi'n mynd i wneud rhywbeth bach gwahanol fan hynna, fi'n mynd i ychwanegu dŵr, a beth dwi'n wneud, achos fi'n ddioglyd, fi'n mynd i just torri yr ciwb ma rhwng yn a mewn a fe. Doedd dim rhaid cael dŵr berwyd. Na, mae hwnna'n ffain. Mae jyst yn crymblo. Mwy a hen mae mwy a anodd mae Ond mae jyst yn mynd mewn i'r stoc yn y gwylod. Newn ni troi hwnna lan, iddo fel cael ferwi. A wedyn, os ydych chi'n dod i tatws amrwd mewn yn amlwg mae eisiau i hwn wedyn i ferwi am ryw 20 munud gyda'r tatws, gofalu bod popeth o dan gwyneb yr dŵr neu'r stoc, beth sydd gyda chi. A hefyd, ar hyn, fydden ni'n ychwanegu fe nawr yn syth, rhyw 1/4 litr falle, 250 ml o llath arferol. A wedyn dod â hwnna i ferwi. Semi-skim, de? Unrhyw un, gyda chi. I fod yn onest, da ni'n defnyddio yn llawn braster, achos mae popeth yn rhoi egni, a mae'n rhoi fwy o flas ac yn y blaen. A ni'n mynd i ychwanegu hufen yn y diwedd beth bynnag, felly rhyman dod i'r hufen. So mae rhain yn rhoi dros ben, a fi wedi torri nhw mewn i cwbiau bach to, a mae bach o perlysiau gyda fi wedi coginio, a bach o fenin ar hynna hefyd. A mae hynna yn cael mynd mewn, ond wrth gwrs mae rhain ar wedi coginio, so dys ddim eisiau rhyw twymo sy'n dim byd arall. So tra bod hwnna, mae'r parsli fyna yn barod i gwpla bant, a beth dwi'n gwneud i fi'n gyda fe, blawd hunangori, self-raising, triad 450 gram, mewn at hwnna, tamed o olew, ni'n mynd i wneud y bara soda na sydd fyna, to mor rhwydd. Sian, di cymryd ffansi at y bara, mae'n Sian. Powdr, yr baking soda, sef y soda bread, a bach llwyed o halen i roi blas, a wedyn tamed o ddŵr yn ddelfrydol, ond does dim cymaint o ddŵr ar ôl gyda fi. Dod â hwnna at ei gilydd, fi'n mynd i ddefnyddio bach o lath pam lai. Eisiau fi nôl mwy o ddŵr i ti? Na, neu llath y tro. Dŵr a bach o flas i'w llath, gyda bach o braster. So, nes i ddim pwyso hwnna. So, petai yn 450 gram o flawd, bydde eisiau rhyw 250 gram o ddŵr, neu llath. Dod ar cyfan at ei gilydd, a fi jyst yn mynd i cymryd y darn yma o'r canol fel hyn sydd wedi ymsugno'r dŵr a'r llath. A wedyn chi jyst yn dod â hwn at ei gilydd i dyluno fe chydig, ond nid bara go iawn yw hwn. Does dim, dyn ni ddim yn gweithio'r gluten a dim byd fel yna, ni jyst yn dod â fe at ei gilydd, fe bod e yn gylch bach taclus. Ni wasgu fe lawr, mewn i'r canol, a mewn fanna nawr, dwi'n mynd i osod, dwi'n chi ddod unrhyw flaseiddiau, ond fi'n mynd i ddod i bach o winwns, a bach o gaws, cied y cyfan lan os gallai o amgylch, a mae hwnna yn mynd ar trei bach yn y ffwrn am ryw 20 munud i hanner awr. Ond... Sôn am mathu o fwyd fan hyn nawr, Lisa. A mae mor blasus yn fwy. Gyda yr llwy bren i wasgu fe, mae hwn i fod i allwn yr ysbrydion neu'r fairies mas o'r bara. O, dyna mynd i'n dweud, ie? Mae hwnna yn mynd ar dyn. Bach olew dano lle bod e'n sticio. A wedyn mae hwnna yn mynd i'r ffwrn. Fel wedi am 20 munud i hanner awr, tan bod e'n eiraidd. Fi wedi dod i gorchudd bach ar hwnna o wy, mwyn fe i frawno, ti'n mynd bach, a bach o geirch dros y top.
So pan wnaethon ni eistedd fan hyn gynnau fach, nes i weid, o, waw, mae'r bar yna'n edrych yn neis. A nath Alun Nes i dweud, ddeud. o, mae'r disian yn edrych yn neis. Di ddangos am blasau gwahanol ni. Nawr, amser mae'n ffres, mae'r gwyrdd yn go wyrdd. Ar ôl noswaith, a fi wedi gallw'r hwn, nes i hwnna'n eithwr, dwi'n dweud i bach o hwnna dros y top, a dyna i ni ti, achos fi'n gwybod bod ti'n aros yn dan o fe, fi wedi mynd ar y soda fyna. Mae'n well ar y diwrnod cynta, fel bod y lliw yn ffres ac yn wyrdd, achos mae'n colli lliw dros nos. Felly i weini fe'n syth, so mae'n gallu cael ei wneud mewn hanner awr o'r dechrau tan y diwedd. Mae yna arogl hyfryd. A dos y de. Ti'n moyn, Alun? Ie, na i tripeth, ie, pa mwy. Gwanen. Mae ti, a mae llwyd gyda ti fyna. O, waw, Mae'r bara fyna, Sian, i ti gael trio. O, mae hwnna'n lyflu. Na i fes efo wedyn. Dwi'n gwybod siarad. Diolch Lisa, diolch yn fawr iawn. Reit, di gorau dal i ddod o'r Prynhawn da heddiw. Diolch yn ôl at ni, mewn cwbl o funudau. Reit, so diolch. Neis.